Wan tişta hene wê Xwedê Teala di Quranê de gotiye min. Çend ji me xweş meşrûbî û wel'iyadu billah û tiştê heram didene paş. Çend ji me xweş zinayê didene paş. Çend ji me ji gunehek mezin xweş didene paş. Çend ji me rêz û qedr û bo deybaba digirin. Çend ji me zulmê li deybaba dikin. Çend ji me rehmê bi cî kar ben. Çend ji me zulmê lê dikin. Evan tişta xireka lêk de adê ji nîzanî ka em çend ditwefîne, çend xudan soz û peymanî û çend men soz û peymanê xwe êşkandîn gel Xwedê Teala pêxemberî. Em û nivêjêt xwe çend em li gel nivêjêt xwe pirêk û pêkîn. Çend em li gel xutbêt xwe pirêk û pêkîn. Ev hemî soz û peymanê Xwedê Teala ser me standîn. Erê fi'len me ev soz û peymane bi cih înandîne? İbrahim yê wefî bû. İbrahim hemî ehd û mewasîqê xwe bi cih înan. Û pêxembera hemiya xudanê xwe û hindê bûn. Ez û tu çend xudanê xwe û hindê ne. Hûnê çîrokê çîrokê wan ibret in. Erê me çend ibret jê wergirtiye? Çend bû me xeme? Ahaşnî em dê zanîn boçî mîzana wan pêxembera ya giran e û boçî mîzana me ya sivik e. Boçî wextê navê wan pêxembera tê dilê mirovî geş bîtin û fireh bîtin û boçî wextê behsê dinyayê tê behsê behsê me tê tekirinê dilê xelkî çirmisin. Aha ji ber hindê. Aha ewan çiku Xudê Teala ve girêdayî bûn wextê navê wan tê dilê mirovî fireh bîtin. Aha ji ber hindê gelê xişk bira fere însan jî ser wan rêka bîtin. Ser wê rêkê biçîtin da bigihte wê menziletê ew ew pêxember geheştînê. Ji ber hindê Rabbil Alemîn wesfa İbrahim aleyhisselam diketin dibêjît ve min ve inne min şi'atihi le İbrahim iz ca'e rabbehu bi qalbin selim. Da tu gelê xişk bira Rabbil Alemîn taat û ibadetê te qebîl biketin. Tivê dilê te yê sax bît. Yani İbrahim aleyhisselam Xudê Teala di vê ayetê de çi dibêjît? İz caa rabbehu bi qalbin selim. Ji gelek xişk û birayek me dibêjin Seyda wellahî dilê min ê sax e. İbrahim jî dilê wî yê sax bû. Û ne ew yê dibêjî dilê min ê sax e. Ne wekî min û te ye em xwe medhê xwe bikin. Rabbil Alemin yê dibêjît İz caa rabbehu bi qalbin selim. Ne ew yê dibêjî dilê min ê sax e. Medhê xwe diketin. Rabbil Alemin yê medhê wî diketin dibêjin iz caa rabbehu bi qalbin selim. Bes li gel hindê İbrahim rî nişte xar, taat û ibadetê xwe nekirin, de'wa xwe nekir, hemî ew şûlêt Rabbil Alemin emrê wî pêkirîn, cih be cih neînandin. Ey kesê tu dibêjî dilê min ê sax e, ka ibadet û taata te? Ka nêzîkbûna te ji Xwedê Teala? Ah İbrahim dilê wî yê yê paqij û bijîn bû û çi dilê wî de nebû, dilê wî yê sax bû. Ah ji ber hindê ew taat û ew ibadet û ew nexweşî û ew tengavî hemî tehemmul kirin heta axir lehze. Erê te çi kiriye? Te çi kiriye da tu bêje min wela dilê min ê sax e? Ka ibadeta te, ka taata te, ka nêzîkbûna te ji Xwedê Teala, ka ew bela musîbet ew Xwedê Teala bi serê te înandîn û te her musir bûy ser rêka heqiyê û rêka îmanê û rêka Qur'anê û rêka Îslamê. Kanê ew tişt da ev zanim dilê te yê sax an yê sax nîn. A hindê diyar e kî yê dil sax e û kî yê dil nesax e. Hindê diyar bît gelî xişk bire ne hindê mirov bêjîtin walla ez ê hosa me. Hindê diyar bît ka însan çend nêzîkî Xwedê Teala ye, çend emrêt Xwedê Teala bi cih bînît, çend tirsa Xwedê Teala ya dilê wî de, çend xwe ji guneh û me'siyeta dîr têxît, aha ji nî em dê zanîn aha ev mirovê yê dil sax e. Aha ji ber hindê gelî xişk û bira Rabbil Alemîn pêxember wesfa vî pêxemberî bi hindê diket, çunku heke em hatîne çîroka wî dê zanîn İbrahim aleyhisselam çi kiriye û bi çi tişt geştiye vê merhaletê. Vê axaftinê inşallah xutba xwe bi dîmahîk bînîn. İbrahim aleyhisselam îştî me gotî hêşta emrê wî 15 sal dest de'wa dînê Xwedê Teala kir. Hêşta emrê wî 15 sal dest de'wa dînê Xwedê Teala kir. Yani müşkile net emrî daye gelî xişk bira. Müşkile hîn daye çend dilê te gel dînê Xwedê Teala girê daye. Çend dilê te sojî tu wextê tu dibînî me'siyetek û guneheka tê te kirinê. Çend dilê te nexweş bî tu wextê tu dibînî ce çi babê te bî, çi deyka te bî, çi xişk û birayê te bî, çi eyalê te bîtin, yê ser rêkeka xelet û guneh, tu çendê herîsî ku tu wî ji wê gunehê dîr bêxî. Ka dilê te çend sojî tu wextê tu mirovekê xwe, nêzîkekê xwe, xelkê gundê te ye bît, eşîreta te bîtin, milletê te bît, musulman bît, însan bît. û ser xeletiyekê çî tu tu bizanî sebebê wê xeletiyê ew însan dê çî te agirî da. Ka tu çendê herîsî wî însanî, wî Xudan ruhî ji wê agirê xilas bikey. Ah ji nî ah ew qelb yê selîm e, ah ew dil yê paqij e, ah ew yê dil yê yê bijîn e. Ah ji ber hindê Îbrahîm hêşta 15 sal ah ew îhsas hebû, ew heste hebû, ew şuûre hebû. Ah ji ber hindê bi dilsotî de'wa xelkî ji re xwe dûrê xwe kir û yekemîn kes dest pê kir babê xwe bû. Yekemîn kes Îbrahîm aleyhîsselam dest pê kir, babê xwe bû de'wa wî dikir ku ji ebdîniya senema û şirîka bo Xwedê Teala bihêlîte. Ah ji ber hindê Rebbil Alemîn bêjît wedkur fil kitabi Îbrahîm innehu kane siddîqen nebiyya iz qale li ebîhi ya ebetî lime te'budu ma la yesme'u ve la yubsiru ve la yugnî anke şey'a ya ebetî innî qed câenî minel ilmi ma lem ye'tike fettebi'nî ehdike siratan sewiyya. Dest pê kir bi babê xwe berî hemî kesa û bi xweştirîn û bi cantirîn axiftin ku wel babê xwe biketin beref hîdayetê û heqiyê bihêtin. Îbrahîm ah eve bû ji ber hindê Xwedê Teala ev menzîlete daye. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn rêka van pêxembera ber dilê me şirîn biketin me jî derte ser wê rêkê. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn îmanê dilê me de qayîm biket. Hîviya me ji Rebbil Alemînê ew e Rebbil Alemîn eyal û zurriyetê me li vî welatê ser îmanê sabit biketin. Hîviya me ji Xwedê Teala ew e Rebbil Alemîn me li gel Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem biheşirînîtin. Aqulu qewlî hâzâ ve estagfirullaha lî ve lekum festagfiruh innehu huvel gafurur rahîm. الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله وما توفيقي وما اعتصامي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب وهو رب العرش العظيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن الله قد أمر بأمر عميم فبدأ بنفسه وثنى بملائكة قدسه وثلث بعالم جنه وإنسه فقال وهو أصدق القائلين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا كربا إلا نفسته ولا مريضا إلا شافيته ولا ميتا إلا رحمته ولا ضالا إلا هديته ولا مجاهدا إلا نصرته ولا داعيا إلا بالحجة ثبته اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم من أراد بدينك ودعوتك خيرا فوفقه لكل خير اللهم ومن أراد بها غير ذلك فخذه أخذ عزيز مقتدر مولانا رب العالمين اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون اللهم اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون اللهم تول أمرنا واحسن خلاصنا واختم بالباقيات الصالحات أعمالنا اللهم يا حنان يا منان يا ديان يا سلطان يا مستعان حرم بمنك ولطفك وكرمك هذه الوجوه ووجوه آبائهم وأمهاتهم عن النيران اللهم هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وتوفنا مع الأبرار دارك دار القرار اللهم آمين آمين آمين.